Aquí estamos en Simón Parrilla del Norte y estamos haciendo hoy la entrega. Aquí nos encontramos con la administradora, le estamos entregando el brinca brinca en perfectas condiciones. Ya le hizo pues la revisión así por encima técnica. Nos encontramos en brinca brinca, le hemos hecho la parte de arriba, se le personalizó la malla superior, los condones que le llamamos nosotros los forros, el cobertor de los ganchos, la malla inferior, la que es por debajo, y su respectivo cierre tractor. Este es un cierre tractor, un cierre pues para darle buen uso, como en el caso de Simón Parrilla, que es para uso casi industrial. Pues aquí le entregamos, hacemos entrega del brinca brinca de 360, lo entregamos así personalizado en presencia de la administradora. Muchas gracias.